أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхерийла вай, АллахӀ Делан дозанаш лардойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайга доссийна хила долуш долу и нур, и Къуръан, оцунна тӀаьхьа довзийла вай, цу чохь долуш долу ахкамаш Ӏамадойла вай. АллахӀ Дала хӀун тӀедиллина те вайна, хӀун ца магийтина те вайна, оцу балхах таллам беш, вай дин довзийла вайна, бусалба вежарий. Бакъдолуш, хьакъ ма-дду АллахӀ Дела хьо кхоьрур вац хьуна нагахь санна АллахӀ Дела хьуна вевзина вацахь. Хьакъ ма-дду Делан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьуна везалур вац хьуна, цуьнан суннатана тӀехь хьо ваха а лур вац хьуна, бакъ ма-дду и ма хила ма везза, и Мухьаммад хьуна вовзалц, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба вежарий, АллахӀ Делан дозанаш лардан деза вай, АллахӀ Далла Ӏибадат дан деза вай, вайна дӀахаа деза. АллахӀ Дала Шен дегӀан лаамаш кхочушбан кхоьллина цхьа халкъ ду хӀокху латта букъа тӀехь. Иштта АллахӀ Дала Шена Ӏибадат дан кхоьллина цхьа халкъ ду-кх. АллахӀ Дала Шена Ӏибадат дан кхоьллинарш вай ду, ай бусалба вежарий. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша адам, джинна Шена Ӏибадат дар бен кхоьллина дац, и цхьана балхана кхоьллина ду ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Амма шайн дегӀан лаамаш кхочушбан, шайн гай юза а, оцу балхана кхоьллина АллахӀ Дала кхидолу акхарой, хьайбанаш ду, ай бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу акхарой, хьайбанийн хьесапе довлийла вай. Оцу АллахӀ Дала Шена Ӏибадат динчарах дойла вай, бусалба вежарий. Вай дийцар дӀадолор ду, жимма декъо хир ду и дийцар, масийтта хутбанашкахь дӀагӀур ду иза. Иза хӀун дийцар хир ду аьлча, оцу АллахӀ Делан гергарчу нахехь хьо муха хир вара те? Солихьинашехь хьо муха хир вара те? ӀибадуллахӀи ссолихьин. Оцу АллахӀ Далла цӀена Ӏибадат деш хила болуш болу, оцу АллахӀ Дела веза а везаш, АллахӀ Делан дин дезаш, АллахӀ Делан дин лелош хила болуш болу нах, царах муха хир вара те? ХӀун лело деза те? ХӀун тӀелаца деза те? ХӀун Ӏаддита деза те? Оцунах вайна пайда хир бацара те? Вай вешан солихьинаш хир дацара те? Делаца долуш долу гергарло вай талур дацара те? Уггаре хьалха дуьйцуш хила волуш волу суна тӀера дӀа охьа. Ай бусалба вежарий, кхана долчу къематденахь, оцу жоьжахатен кӀелхьарбевр берш ас-солихьинаш бу шуна, ал-муттакъинаш бу шуна, АллахӀ Делах кхера хила болуш болу нах бу шуна, АллахӀ Делаца долуш долу гергарло тадина хила болуш болу нах бу шуна. Дуьнен чохь ницкъ бара аьлла, хьан хьал дара аьлла, хьо онда вара, хьо хаза вара аьлла, кхана долчу къематденахь оцу балхо хьо кӀелхьарваккхар волуш вац хьуна. Нагахь санна дуьнен чохь тахана АллахӀ Делаца долуш долу гергарло ахь та ца динчул тӀаьхьа. Бакъ ду, хийла хаттар хила тарло-кх, ас-м дуккха къинош ма дина, со хир вуй те царах, со хиллар вуй те царах? Хиллар ву, ахь тоба дина хьакъ ма ду, нагахь санна хьо нисвеллачул тӀаьхьа. Эцунах вай къамел даа де ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен гергарчу нахах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен цӀена хила болуш болу лайшех дойла вай. هل من الممكن أن ترتكب معاصي كبيرة؟ Хила тарлой те, ахь дуккха къинош летийна, ахь дуккха къинош летийна, дуккха даккхий къинош дина ахь, хьайгахь жахӀалаллина, и ца хаьа аша. Амма цул тӀаьхьа Делан гергарчу нахехь хьо хила тарлуш дуй те аьлла, цхьа хаттар ду-кх. Иштта хила тарлуш дуй те, Делан дин Ӏаддитина, массо а ма Ӏаддитина, шен ма-товв лела а лелла, цул тӀаьхьа кхета а кхетта, АллахӀ Делан дине а вирзина, цул тӀаьхьа Делан гергарчу нахах хила тарлой те иза? Ай бусалба вежарий, АллахӀ Делан комаьршо йоккха йолуш ву-кх. АллахӀ Делан цӀе ю комаьршо йоккха йолуш хилар, гечдеш верг хилар, тоба къобалдеш верг хилар, шен лайца кӀеда-мерза волуш хилар, къинхетаме хилар, ай бусалба вежарий. Цундела цхьанне ницкъ бац, цхьанне ала бакъо яц, АллахӀ Дала цуьнан гечдийр дац ала. Оцу кеппара бакъо яц, хьанех ялсаманен чу гӀур ву ала а, иза хууш верг АллахӀ Дела цхьаъ бен воцун дела. Цхьаболу нах хуьлу вайн, цхьана стага иза жоьжахатен чу вахана ваьллар санна, ша ялсаманен чу вахана ваьллар санна, нахана тӀехь ахкамаш, хьукмаш деш. Иза жоьжахатен гӀур ву иза, иза кафир ву иза бохуш. ХӀобар делахь, сиха ма лолахьний. И хӀинца жоьжахатен чу вахана а вац хьуна нагахь санна иштта валахь а, хьо хӀинца ялсаманен чу вахана а вац хьуна хьо дика валахь а. Цундела хӀора ву шен дахарехь ша дӀакхалхалца, аса фитнах Ӏалашвала гӀерташ, АллахӀ Деле ша а динах ма вогӀе бохуш, вай хӀора хьеставала везаш ву шуна, бусалба вежарий. Нагахь санна галваьлла стаг валахь, цуьнан доӀа дойлахь, и нисве бохуш. Хьайн ницкъ кхачахь, хьайгахь Ӏилма а далахь, кхетам лойлахь цуьнан. Амма иза жоьжахатен ву аьлла, цуьнан тӀехь хьукам ма дойлахь, жоьжахатен чу вогӀуш верг АллахӀ Дела ву хьуна, ялсаманен чу вогӀуш верг АллахӀ Дела ву хьуна. وما يدريك بما سيختم لنا. Цхьана а дегӀана ца хаьа-кх, тӀаьххьара вай дӀакхелхачу замангахь муьлхачу хьолехь вай дӀакхелхар ду, ай бусалба вежарий. Хаза тӀаьхье йолуш дӀакхелхар ду те вай, я дакъаза тӀаьхье йолуш дӀакхелхар ду те вай? Цундела ша дӀакхалхалца АллахӀ Деле вай хьесталуш, АллахӀ Деле ирсе тӀаьхье е ахь суна бохуш, Ӏалашдар доьхуш хила дезаш ду вай, бусалба вежарий. Сийлахь волу АллахӀ Дела: «إن ربك واسع المغفرة», аьлла-кх цо. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен элча: «Хьан Дела къинхетам боккха болуш ву хьуна», аьлла. Цундела, бусалба вежарий, и АллахӀ Дала, ахь мел даккхий къинош динехь, хьо тоба а дина, хьакъ ма-дду, шен массо а бехкамашца тоба а дина, хьо тӀевирзинчул тӀаьхьа, АллахӀ Дала и тоба ахь лардичхьана, и къинош хьуна гечдеш ду хьуна. Аби ТӀавил бохуш волуш волу цхьана сахьабичо, Делан Элчанна тӀевеара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо элира: «ХӀай Делан Элча, хаттар дийр дара ша хьоьга», аьлла. Делан Элчано: «Де», элира. «أرأيت من عمل الذنوب كلها». ХӀай Делан Элча, массо а къинош дина-кх цхьамма. Массо а къинош дина цо, ша вуьйцу цо иза, ша тоба а дина, дохковаьлла иза. Цхьа а хӀума ца дитина ша ца деш. Массо а ма лелийна ша, амма хӀинца цуьнан Дала гечдийр дуй те? «فهل لذلك من توبة؟» АллахӀ Дала цуьнгара тоба къобалдийр дуй те? И дохко а ваьлча, цул тӀаьхьа и нислур волуш хилча, цо шен дахар хуьйцур долуш хилча, АллахӀ Дала цуьнгара тоба къобалдийр дуй те аьлла, вайн Элчане хаттар дира. Вукхо, вайн Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «فهل أسلمت؟» Хьо ислам тӀеэцна вуй аьлла. Вукхо элира: «أما أنا», ша, «فأشهد», ша тоьшалла деш ву-кх аьлла, «أن لا إله إلا الله», шена Ӏибадат хьакъ долуш АллахӀ Дела цхьаъ воцург кхин ца хиларца Дела. И АллахӀ Дела цхьаъ хиларца шена Ӏибадат хьакъ долуш, «وأنك رسول», хьо Делан Элча хиларх тешна ма ву ша аьлла. Ша бусалба динехь ву ша, динехь ву ша аьлла. Иштта аьлча, Делан Элчано элира цуьнга тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تفعل الخيرات», дика белхаш белахьний, дика Ӏибадаташ делахьний, АллахӀ Дела реза веш хила долуш долу белхаш делахьний, «وتترك السيئات», вон хила долуш долу хӀумаш, массо а хӀумаш Ӏадда а дитталахьний, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала ахь тоба дар бахьана долуш, цул тӀаьхьа хьо нисвалар бахьана долуш, хьан вонаш дӀа а дохуш, цу метте диканаш дӀа а хӀиттош, иштта цӀанвийр ву хьо къиношах аьлла. Юха вукхо элира: «ХӀай Делан Элча, ша Ӏуьйренаш, ша суьйренаш, ша летина хила долуш долу къинош, ша дерриш шен, ахь ма бохху, ша иштта нисвелла дӀавахча, АллахӀ Дала гечдийр ду шена», аьлла. Вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «نعم», АллахӀ Дала гечдийр ду хьуна, нагахь санна, цул тӀаьхьа ма бохху хьо нисвелла дӀагӀахь аьлла. «Аллаху акбар» бохуш, и къонах дӀавахар боху сахьабаша, и гина хилла, «Аллаху акбар» бохуш, и къонах дӀавахар, шен бӀаьргаш гучура дӀаваллалц «Аллаху акбар» бохуш, оцу балхах воккхавуьйш дӀавахар иза аьлла-кх, бусалба вежарий. Цундела АллахӀ Дала вайна гечдийр долуш ду шуна, вай хьакъ ма-дду тоба а дина, АллахӀ Делан дин тӀе а дирзина, и Делан дин Ӏама а дина, цуьнца Къуръанций, суннатций вай нисделчхьана, бусалба вежарий. АллахӀ Делан къинхетам боккха бу-кх. Иштта хила тарлуш ду-кх, кхин бӀостанехьа хила тарло-кх. Ша ялсамане чу вахана ваьлла санна, ша нахала лахара хеташ, и цхьа ийман доцуш хила болуш болу нах уьш лахара хеташ, уьш сийсаза хеташ хила волуш волниг а, цуьнан боху чӀогӀа кхераме бу-кх. ХӀунда аьлча и хӀинца ялсамане чу вахана воцун дела. ХӀунда аьлча кхиниг а лахара цунна хеттан дела. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الرجل ليعمل عمل أهل الجنة». Хийла стаг Ӏамал-Ӏибадат доккху, ялсаманен чу гӀур долуш долу Ӏибадат деш хуьлу иза, «فيما يبدو للناس», нахана гуш долчуьнгахь, ялсаманен чу воьду Ӏибадат деш ву иза. Нахана хьагуш, ламазаш деш ву иза, кхидерг деш ву, кхидерг деш ву иза, «وهو من أهل النار», амма ша жоьжахатин охӀлан хир ву иза аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху, хийла иштта стаг хуьлу аьлла. «وإن الرجل», иштта стаг хуьлу, «ليعمل عمل أهل النار فيما يبدو للناس», нахана хьагуш долчу куьцара, нахана хьагучу вахьа, жоьжахатин чу воьду Ӏамал-Ӏибадат деш хуьлу иза, «وهو من أهل الجنة», амма ша ялсаманин охӀлан хир ву иза. Цундела, бусалба вежарий, тӀаьхье муха хир ю ца хаьа, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, хьан боху ша берриге а хьо декъала хилар, хьо дакъаза валар, и хьо дӀакхелха замангахь долчу хьоле хьаьжна хир ду аьлла. Цундела, «فالحي لا تؤمن على نفسه الفتنة», дийна хила волуш волу стаг а, иза даиманна а Ӏалашлур ву оцу фитнах ша галваларх, ша фитне вожарх Ӏалашвала веза иза. Умму Дардаъс дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Абу Дардаъ хӀусамнана ю хӀара. Абу Дардаъ вайн пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, уггара Далла Ӏибадат деш, Дела везаш хила болуш болу, цӀена хила болуш болу безачу асхьабашах ву иза. Цо олуш хилла-кх: «كان أبو الدرداء كلما وجد رجلا مات على حالة صالحة». Цхьа дикачу хӀуманна тӀехь, цхьа дикачу Ӏибадатангахь цхьа стаг дӀакхелхинчу хенахь, оцу Абу Дардаъс олуш хиллера аьлла-кх цо: «يا ليتني كنت مكانه», да весийла-кх. ХӀара-м оцу дикачу Ӏибадатехь дӀакхелхи, оцу дикачу Ӏибадатехь дӀакхелхина ша хила велира олуш хилла-кх цо, бусалба вежарий. Цундела, бусалба вежарий, بادروا قبل أن تغادروا. Ас сиха вай елашний дикачу белхашка. Ас сиха вай елашний, ас АллахӀ Делаца долуш долу хӀумангахь, ас ялсамане даха, жоьжахатин кӀелхьардовла, ас сиха вай елашний, хӀо дуьнен чу шаьш дӀадовлале хьалха. ХӀо дуьнен чохь долуш долу шайн дахар чекхдалале хьалха сиха вай елашний. عليكم بتقصير الأمل, шайн хан еха ю ма мотталашний, шайн хан кӀезиг юй хаалашний кху латта букъ тӀехь. وإصلاح النفس بالتوبة, иштта тоба дарца, шайн къиношах тоба дарца АллахӀ Делан дин тӀе дерзалашний, и тоба дар хан чекхъялале хьалха, хӀунда аьлча хьан са легаш кхаьччул тӀаьхьа дина хила долуш долу тоба, я эхартахь жоьжахате, ялсамане хьан гинчу хенахь хьан дохко вийлар, и тоба вайга къобалдийр долуш дац. Цундела и тоба хӀинца дан дезаш ду, хьо могуш волуш, хьо кхетамехь а волуш, хьо хьекъалехь а волуш, и дегӀан лаамаш хьайгахь ба болуш, и дегӀан лаамаш кхочушбан хьайгахь аьтто, таро йолуш, эццехь бан безаш бу иза. Амма могушалла дӀа а яьлла, цул тӀаьхьа дегӀан лаамаш кхидӀа кхочуш ца бан белла, цул тӀаьхьа я дуьненан даьхни карара дӀа а даьлла, ницкъ дӀа а баьлла, цул тӀаьхьа хьо дохко ваьлла, цуьнан хӀун хир ду цхьа, бусалба вежарий? عاهد الله وسر في طريقه عازما على عدم العودة منه. Иштта тоба а дай, АллахӀ Делан дин тӀе верзалахьний, ас Къуръане, суннате хьо верзалахьний, ас АллахӀ Деле чӀагӀо елахьний, хӀинца хьалаьцна хила болуш болу некъах со юхавер ма вац. Айса хӀинца хьалаьцна хила болуш болу хьан некъах со юхавер ма вац, цу тӀе дӀавер ма вац со аьлла, АллахӀ Деле чӀагӀо елахьний, оцу некъа тӀехь дӀа а волахьний, оцу ойланца, кху некъа тӀера со юхавер ма вац, со дийна мел ву, сайн ши ког ялсамане чу баллалца, ас и ког эцна чу баккхалц со юхавер ма вац аьлла, оцу ойланца хьо юха некъа дӀа а волахьний. Бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀ Дала цундела вайга самавойтуш боху, хӀокху аятангахь вай даиманара хьехош ду, хӀара цхьа аят ала а аьлла, хутбан кхачо йолуш, оццул чӀогӀа чулацам болуша, доккха маьӀна долуш ду хӀара, боккха хьехам болуш ду хӀара аят, бусалба вежарий. Вай хӀораммо дагахь Ӏама, вай доьзалш дагахь Ӏамо дезаш дара хӀара аят. Сийлахьволчу АллахӀ Дала боху вайга, бусалба вежарий: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, اتقوا الله, шех кхералашний боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Шех кхералашний. АллахӀ Делах кхерар вай даимана дуьйцуш ду, бусалба вежарий. АллахӀ Делан дозанаш лардар. АллахӀ Дала дозанаш тоьхна вайна, тӀедехкина вайна цхьадолу белхаш, цхьадолу белхаш дихкина вайна лело йиш йоцуш. И Делан дозанаш лардарций шех кхералашний боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. ولتنظر نفس ما قدمت لغد, кхана догӀучу къематденна ша хӀун кечдина хьажийла хӀора а, жимма юха а хьажий, ванах тахана валар деанчул тӀаьхьа, со Далла дуьхьал дӀанисвеанчул тӀаьхьа ас хӀун дина те? Дала соьх къинхетам ба а, Дала со жоьжахатен каш Ӏазапа кӀелхьарваккха а, со ялсаманен чу вахийта а, ас хӀумма да диний те алий, АллахӀ Дала хьоьга ойла е боху, хьоьгий вайга массаьргий цхьатерра. Ойла е, хьайн дегӀан хьесап де боху. Юха боху сийлахьволчу АллахӀ Дала: واتقوا الله, шех кхералашний, إن الله خبير بما تعملون, аша дийриг ша дерриге хууш ву шуна ша. Аша дийриг ша дерриге хууш ву шуна. Аша дина хила долуш долчун шуна бекхам бийр бу шуна. Аша къахьегнехь, ша реза ван гӀерташ, аша бахьанаш лелийнехь, аша боданашкахь шена Ӏибадат деш, шена хьалха хьесталуш, аша шегара ялсамане йоьхуш, аша жоьжахатен кӀелхьардаха бохуш, каш Ӏазапа хьалхадаха бохуш, нагахь санна шу доьхуш хиллехь, ша шуна гечдийр ду шуна, ша шу каш Ӏазапа кӀелхьардохур ду шуна, ша шу жоьжахатен кӀелхьардохур ду шуна, ша шу ялсаманен чу дохуьйтур ду шуна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала вайга, бусалба вежарий. Цундела, бусалба вежарий, тахана вай дийна долчуьра, тахана вай дийна долчуьра АллахӀ Делан къинхетам беха беза вай, АллахӀ Далла хьалха хьестал деза вай, боданашкахь Ӏибадат дан деза вай, дийнахь марханаш кхаба деза вай, вай кхобуш хила долуш долу марханаш хьакъ ма-дду кхаба деза вай, мотт Ӏалашбарца, бӀаьрг Ӏалашбарца, хьарам долчу хӀуманашка ла ца дехарца, бусалба вежарий. Мелла а АллахӀ Дела хьехош, Къуръан доьшуш, сагӀанаш луш, нагахь санна хьан нисдан дезаш хила долуш долу хӀума далахь, гергарлонаш хедийна хӀума далахь, уьш дӀанисдеш, мелла дика Ӏамал, Ӏибадаташ дан деза вай, бусалба вежарий. Тахана вай хӀокху чу гулдаларх, юха мархи баттахь вай моццул хӀокху чу гулло ца хаьа шуна, вай юха мархи баттахь вай мила хӀокху чохь хир ву ца хаьа шуна, хьан къамел дийр ду ца хаьа шуна. Ай, бусалба вежарий, тахана вайга муьлххачу хенахь валар деанчул тӀаьхьа, тӀаккха хуур ду-кх вайна иза АллахӀ Далла деш хила долуш долу сужудийн мах. ТӀаккха хуур ду вайна, бусалба вежарий, боданашкахь Ӏибадат дарийн мах. Тахана жима гӀопал хилла а, хӀора а шех валар догу гена дӀа а теттина, оха 40 шеранга ваьллачу хенахь, 50 шеранга ваьллачу хенахь шен хан ю моьттуш, хӀора а дӀалелаш валахь, ай, бусалба вежарий, вайна гуш ду-кх дӀалелаш лаьтташехь, охьаоьгуш ду-кх вай. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематден билгалонаш юьйцучу хенахь, оцу билгалонашах цхьа билгало хьахийна-кх вайн элчано, тӀаьхьара замангахь баларш дукха хир ду, цӀеххьана леш хир бу нах аьлла. Тахана хьадеана-кх иза, цӀеххьана леш ду вай, бусалба вежарий, валан кийча, Оцу валан кийча хила дезаш ду вай, Дела реза воцуш хила долуш долу къинош Ӏадда а дитина, тоба а дина, цуьнан вай дина хила долуш долу къамел юха карладоккхуш боху вай, бусалба вежарий, цхьанне тӀехь хьукам ма дойлахь, и ялсамане чу гӀур ву, и жоьжахатен чу гӀур ву аьлла. Хьайна тӀехь хьукам делахь, хьайн дегӀан хьесап делахьний, хьо ялсаманчу хӀун дича гӀур вара те, АллахӀ Дала хьайх къинхетам муха бийр бара те бохуш, хьайн ойла еш хилалахьний, нах Ӏадбиталахьний, тӀаккха хьуна дика боху хир бу хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала мархи баттахь вай дина хила долуш долу Ӏибадат къобал дина дӀа а оьцийла вайгара, бусалба вежарий. Къобал дина дӀаэца бохуша, оцунна шенна АллахӀ Далла хьестадала дезаш боху бу шуна вай, вай дина хила долуш долу Ӏибадат. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен цӀена хила долуш долу лайшех дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай дина хила долуш долу тобанаш къобал дойла.